Rezultat je 7:1 za goste. I Lovro igra svoju drugu boču nešto previše gore i ona je izašla van. Čudna igra s obzirom da je imao puno prostora i trebalo je samo igrati u sredinu terena. 47 pogodaka za Stjepčevića, koji će ovu godinu napuniti 19 godina. Na redu. I ne, promašio ga je, skratio ga je, loš udarac. Bio, no evo Žarko. Može donesti i biti na 2 boda. I također je i on skratio, dva vrlo loša udarca obojice na zadnjeg Bulina. Stvari stoje, ako se pogodi Lovro u boču, no promašio je 1 razlike i ne, ova posljednja boča vremenski nije ušla unutra Faragunina i rezultat je 48-47 za domaćine, koji su se ovom štafetom vratili u igru. 10:8 je rezultat za goste iz Pule. Tenzije se povećavaju u dvorani, to je jasno. No, ostanimo na ovom sportskom dijelu. Karlo upravo koštiva boču za 5:3. Prvim igrama Karlo je tu boču odigrao, no malo je visoka. Hoće li to zakačiti za Valterovu jenu? Ušla je upunati. Karlo je spretno sa R u zagradi, moglo bi se reći, izvukao neriješen rezultat. Do kraja su najvjerojatnije još 2-3 boče. 41, 39, 42, 40. Filip mora pogoditi još jednu boču i to je to. I Filip pogađa 43. boču kao i u Puli, ali ovoga puta pogađa i osvaja 2 boda za razliku od prethodne utakmice, u kojoj je, podsjetimo se, izjednačio sa Stjepučevićem nakon poprilično čudne odluke sudaca, no ostavimo to za drugi puta. U ovom trenutku je 7:3 za Jakovare. Za izjednačenje vidjet ćemo, 15 sekundi je do kraja, Lovro i dalje nepromašeno. No Jurman, 41, 41. Jurman je promašio 42, Lovro mora pogoditi, pogađa! Pogađa! 43, 41. Kako nas progoni, dragi moji gledatelji, taj broj 43. Kako nas progoni danas taj broj, danas nam je donio 4 boda. Prvi bod imaju u rukama, bod koji nisu imali niti u Pazinu, niti u Splitu. Imaju ga već sada. Do kraja je 5 disciplina, od koje Jakovari moraju samo jednu odigrati neriješenu za ukupnu pobjedu, što bi značilo ostvarenje cilja koji su Jakovari tražili svih ovih dana. Damir pogađa, ima 29. Pitanje toga, pogađa ga! Karlo s pogodkom zadnje boče ima pobjedu Jakovara u rukama, dragi gledatelji. 22-21 je Karlova, meč boča je na stalku. Ako je Karlo ne može sada pogoditi, ne može je pogoditi nitko. Siguran sam više od ičega da će Karlo sada pogoditi. I pogađaju kako sam i rekao! Ko drugi to može učiniti ako ne Karlo?